Mhlambe wena ungcono kunami. Phela inkondlo letiningi sengidibhalile kepha lingekhathi lami solo libhangile. Imigodla ebhlungu kwakha sihlungu kuyayedla impilo ibhlungu. Mhlambe wena ungcono kunami. Empeleni emalanga nesikhathi kuyalingana ngithi sonke. Kepha impumelelo inengalingani ngithi sonke. Ngicela kungangilingi ngalokutaba ngomcaba endleleni yami. Usho kuthini mawuthi ngicina sibinzi? Usho kuthini mawuthi indvodza ayikhali? Uma kufika bulukhuni ngivumele ngikhale kantani letinyembeni. Mhlambe wena ungcono kunami. Phela nibonga letiningi tibonga bashiye basale bahlekelela. Angithi vele tikhule tihlekelela tidla kusale ngesipuni segolide. Le yami nawe impilo inhlekelele ngoba lichilo kusibona sihlinhlitheka. Sine nawe asinayo nale fame kepha sesilwa njengetinkunzi. Sibifa ini singenayo yona le mali yekuthenga yona le beef. Tinkondlo letiningi ngidibhalele kufundzisa nekwelapha umoya musake kuba nemona ke wena. Kutakusita ngani kwathi ukuthi kini kunani? Tshela mina makhikhini nginami. Ithi lenye imbongo thina sibhala tinkondlo sitibhalela imali wena ubhalela kufundzisa nekuyala kungako ke impilo itakwala. Ithi ulikhuluma kanjani liqiniso emhlabeni wemanga naso simanga. Empeleni akusenani ngiyethemba inhlakaniphi itawusala nani. Mhlambe wena ungcono kunami. Thina sisawathi nemehluko emkhathini komgcibelo nemsombuluko. Phela impilo seyiligcibile likusasa lethu lisanza kusombuluka. Labethu batali sihlala nabo lamakhaya ngiyafunga lo wacamba ligama lamahlalela. Kulamanye amalanga ngiye ngigucuke ngiphendvuka ngitibute ukuthi lo nkulunkulu kuyangani athathe amalanga kuphendvula. Mhlambe wena ungcono kunami. Uthi thishela afundzisa abafunzi umndeni ungokonke. Kwase uyasukuma umfundzi uthi mina umndeni ngawugcina esiswini samake sasihlangana nemathumbu sengomndeni. Lamuhla sekude lona ndzaba ukuthi ngilala ngidlene. Kafisha sengaba yinhlwa empeleni. Mhlambe wena ungcono kunami. Mavara le poet.